Kopi koson pen tong-ne Chandra Bey ahem me chopidet. Nijang Karbi Anglong lakha kethom Chinthong constituency kaparlo Murinto Langtuk apam Chandra Bey ahem Jangmi achiklo niphai throksi arni anerlo porphai krehini apor malom kopi koson pen lone ritme kekai me nangkelerok pen ajok Chandra Bey ahem me chopidet. Hem me kecho along penang ahormu nahokdunlo. Sonsi ningkan esek pen sai kachotiki pen kelong asok asang hanso lapen jaru pen chenglok ningkan esek pen kabirti atangka suri phokep sose pusitame me chopondetlo. Lapen kaprek kaprek hem along kedo ahormu pusitame hem me kecho along nahokdunlo. Lasi Chinthong constituency pen MAC kachotoidun akhai Avijit Kro aphan nangrapvek tha pusi kesung kephovek ahem Rani Engtipi ahin pen choningripon. To aphrangsi nangmen than pachini tha te ni lapen nanglimen lapen ladak arong amen than pachini tha te. Dak Murinto Bey arong ke nelimen ke Rani Engtipi. Dak ahem hala ke. Neli chor abang e Chandra Bey. Tangte la nanglitum ahem me kecho apor ko-an apor alongsi lapuson me kecho-ik longlo than pachini tha. Me kecho apor e baji krehini. Baji krehini lo. La nanglitum ahem la me kecho along kopipi ahormu si kaloksan dunlo than pachini tha te. Ahum pen ya ta pi ta longlelo. Kuli isi harlung isi ta chuhumdun apor si avelo. Ajat ta longlelo. Agom si chuchininedet ke. Arbung pensi bang hir mati. Jasemet pet pen kopi apotsi laso me nangcho-ik longpoplo than pachini tha te. Chininedetlo la tomon dokok bang ma me ke ya me tong nangpluset ne pine thangdom chinine anta ne ke bojar idun pu chisik-etlo. Suri pho pajarong pen la ta me chopidetlo lahai chematha thelo. La ritme ke changdetsi bojar dun pusi chisiklo. Anke jen tak lenglo. Hala hai ke. Abat de hem ibi ke. He, thetong selo bojar idunji pu chisiklo he. Anke jen tak ahum chevaramlo, dak Rongbong pen arbung chelanglo. Anke amihi nangtokmon. Mane anke kopi amihi ma, konat pen ma. Neli ha hem chilut chok ta avelo akar nang-ikru klum klumlo, anke konatsi chuhum un thekpo, jat ta thekthelo. Longlelo hanso ta mon koi doji jaru konter, konter pho dolang, sok ke mon phokep asok ke avelo, la ta puru, la puru along kethap ahen, hen ta ingtong phli, ajat ta pi ta dolo hadak ta bo char-um. Bo ta char-um, Johnny hadak loksi. La ta avelo anke dak hempi along veranda along ta John bo ta la ta si chiri ta avelo. Gas dolo, solar ta avelo. Gas abang lake chiruilo chotun imuve. Abong angse seta chuhum un ke tongsi un-elo ke. Harlung isi ning chuhum un jok ke khelo mati. Jasemet pet pen nanglitum la pangrum pet pen ko-an ahormu si kaloksanlo than pachini tha te. Ko-an alakh dopo dak nanglitum la, laso humni ahem kanahok pen. Than pir thekthelo seta non kaloksan be ke paisa isi kep dolang. Osomar aphan admission hum pidam lir jat lir atam suri phokep dolang. Hormu alam lake. Than ep thekthelo angton longledetlo pulote hem along hormu an ke. Total ke dopo ladak. Tangte non ladak Chinthong local MAC aphan nangli ahin pen kopisi pachinidunpo than pachini tha te. Pachini ke. Nangrapvek nang. Nangrapvek nangpo la. Nongve pen amat ta do thai ave. Oh, chumo mano. Sang chisik, kam keklem aphan chisik asang anta chuhum un jok thekthelo nongve ta chumo avelo pen. Pen avelo. Jat api ta avelo lasi. Lahai lo chuhum un ke rap nang.